hotell , mis tuli 10 meetrit linnamaale. Tänu sellele halveneb naabermaja valgustus tunduvalt. Arvestame sellest, et kui kaugel, mis tahtmise on täpselt? Ta on kehtestamisest ette valgustus. See on kõige viimane. Ta on kiinnitatud kõik. Ta linna valitsusest käib või korra läbi, siis saab poliitikud. Minu küsimus on linna valitsusele praegu. Kas teie peate seda õigeks? Et Tallinna linn lubab hoone ehitada osaliselt linnamaadest ja sellega väheneb tunduvalt naaberkorterite valgustus. Et mu küsimus on see, kas te peate seda õigeks, et arendajale antakse linnamaale? Selle konkreetse korteri, kas teie või? Ei, mitte minu. Palju kortereid. Aga siin seda menetlust on suur käivitatud, võibolla neil on oma vajalikult kokkulepid seda. Aga tahakski teada, millised kokkulepid? Kui insulatsiooninormide vähenemine nagu on, siis teaks notariaalseid lepingud selle kohta, siis nagu... Neid notariaalseid lepingud selline ei ole ja huvitaks ka see... Noh, teil väheneb see insulatsioon, aga need inimesed on siin, kellel väheneb. Mitmel maja? Venneme korterikust esimene. Ja nende inimisikutega, kelle insulatsioon väheneb, ei ole sõlmitud notariaalseid lepingud. Ta jääb kõik nii-öelda normide piiresse, aga jääb pimedaks. Aga kui jääb normide piiresse? Minu küsimus on see, kas te peate seda õigeks, et härra Luumani äri huvides vähenevad kesklinna elanike valgustustiirid? Ei pea õigeks ja kui ta nagu ühesõnaga ta ei saagi, kui ta nagu seda kehtestatud standardit nagu ühesõnaga see katkematu päikese valgus ületab, siis ta ei olegi õige või siis ta on vale. Nii, ta ei ületada täpselt normide piires. Ta on täpselt nii seatud, et normal... Teie küsimus on see, et praegu on kõnnide laius 12 meetrit. Tulevikus hakkab kõnnide kõnnitav ala olema 2 meetrit. Lai, kuhu on veel pandemiid kulustanud. Kas te peate seda õigeks, et äri huvides vähendatakse linna elanike liikumisruumi linnale kuuluval kõnniteel? No ta võib minna punase joone. Ei, ta tuleb üle ära. Üle punase joone. Üle punase joone. Üle punase joone. 10 meetrit. Aga läheb. Olevad mingid kokku lõppes, ma ei tea, kes kellelt raha laenas. Infot me ei ole linnaplaneerimise ametis saanud, mis kokku lõpped on ja millistel tingimustel see ära antab. Mis summa eest sa ära antakse? No, nii palju kui mina olis korda planeeringud kokku püüdnud seda asja, kui see praktikas esimus korda. Ei, tavaliselt nii ei lähe. Ma võduge ei tee see. Ma ei ole näinud enne. Ta ronib ka välis mingile selgi. Ta läheb ette, pole viltu välja. Et ta ei jää ülevalt nagu ekkerina, et ta tuleb konkreetne täisõhitus. Ei, ta tuleb nagu üle ääre ette poole, kõnniteed, fundament on siin, ülevalt tuleb üle ääre, kõnniteed süristatakse 10 meetrit. See on see kõnniteed süristatakse. See on teine asja, et konsoolne tuleb. Siin on tal ikka piirid on õige. Ehitusjoon on õige. Nii, ehitusjoon on konsool pluss need trepid, mis on hotelli teinud. Kas te peate seda õige, et erahuvidesse antakse linna maa? No sellised maju tegelikult ehitakse. Tavapraktika see trepid ja need sisse määrub, see tuleb linna maa, see on sisiklik kvartus õige. Ja see linn hakkab nagu selles, nagu siis ütleme teaks, see on nagu materiaalne lepik. Kas linn hakkab sellest raha saada? Kui palju? Hakkab küll ja inimesed saavad siit alt läbi käia praegu. Mulle praegu tundub... Kui vankelit ja rulliiskude jalgrõpustega? Ma arvan küll, et saab. Praegu selle joonis järgi peaks siit läbi saada. Siit olevad trepid. Kui praegu on 12 ilusat laia ja ühestega te peate seda õigeks, et antakse ära erakasutusse linna maad. Ei, no kui ta vastab normidele, siis ei ole siin... Mis mõttes normidele? No selles mõttes, et inimesed saavad liikuda ja... Praegu teenib Tallinna linn selle pealt suurusjärgus 4000 eurot aastas. Siin on reklaam tulp, siin on autode parkid. Nii, millises suurusjärgus hakkab olema see summa, mille te saate Luumani käest tuleb? Aga teeme parem nii, et vaatame asja siin, et ega ma ei oska hetkel öelda, et kelle... Ma võin selle joonise kaasa. Selle
te võite oma ettepaneku võite... Meil on ettepaneku, et teil on, ma saan ainult jokkavastuse. Ei, te võite meile... Meid kuulatakse viisakalt, ei lööda meid. Te võite küsimuse siia kasti panna uuesti. Ei, no ma Taavi Aasale räägin, no homme talle näitan. Taavi Aasale ma saatsin kirja. Mis Taavi Aasale? Saime linnaplaneerimisametist järjekordse jokkavastuse, et meid vastab normidele ja küsimustele, sisulistele küsimustele ei vastatud. Ei vastatud küsimusele, miks antakse ära linnamaa. Mis alustel? Kus on need kokkulepped? Et siin ta maad tegelikult ära jääb. Ei ta ära, ei tule see nagu... Maa jääb, et siit läbipääsus eile põlts oles. Ta on üsna, nii, ütleme, luumal on üsna kavalalt lahendatud. Jah, aga vaadake nii, siin on busside parkimisala. Kujutate ette ühte tavalist, ütleme, on mingi hooaeg, siia parkib kaks turisti bussi, inimesed väljuvad kohvi, salaja. Nii, siin on kaks meetrit maad. Inimesed proovivad läbi ka käia, siin seisavad turistid oma kohvi. See ei ole elujõuline lahendus. Ega ta ei ole hea lahendus, jah. Murga on hea, ta... Nii, aga millised, ega teil on õigus. Aga millised mõjutusvahendid on arendajal, et linn otsustab lähtuda ainult arendaja huvidest, mitte linna ega naa? Ainult kohvi. Tähendab, millised on linna... Linna argumentid nagu sellise lahenduse heaks. Sa oled nüüd 8 aastat. Ei, ma olen lugenud, et kõik on see, et vastab normidele jokk, see planeeringu protsendiga mängimine. Kas te teate seda, kui suur on planeerida täis 70%? Ei, no, ma ei... 75%. Aga linnaplaneerimisamet hämab planeeringu ala täiseitus protsendiga 50%. Planeeringu ala on keset kõnniteed, keset sõiduteed on alanduvad. See tähendab seda, et kui naaberkrundid on planeeringuga 50-60%, krundi täiseitus, siis siin on ehitaja huvides. Huvite, siin on detailiga kõik ju maustanud. Mis juhtus? Tahate ma räägin, mis juhtus? Kuidas see detail siis kooskõlastab? Tahate ma räägin, mis juhtus? Kuidas te üldse nii kaugele jõud? Tahate ma räägin. Kesklinna valitsuses detaili esimene arutelu oli selline. Kesklinna valitsus tegi ettekirjutuse. See oli jah, 3 inimest tagasi juba. Väga nii. Tegi arendajale ettekirjutuse viia krundi täiseitusprotsent 60 peale. Läks mööda 2 aastat. Planeering oli uuesti Kesklinna valitsuse halduskogus. Tutvustati projekti, et on planeeritav ala täiseehitus protsent 60, kõik vastab sellele, mida küsid. Üks planeeritav ala. Kus koha peal keegi ei arvutanud. Ja koha peal viibis ka arhitekte, koha peal viibisid Kesklinna valitsuse spetsialistid. Keegi ei saanud aru, et krundi täiseehitus protsent oli suuruvalt asendunud planeeritav ala täiseehitus. Või oli planeering, või oli planeering. Planeeritav ala suurus suurendatud. Jah, täpselt. Ja seda planeeritav ala laiendatud. Ei arutata seda krundi täiseitsuga. Nõuti, Kesklinna on see kirjas nõuti. Kesklinna otsus oli krund. Jah. No krund. Kesklinna otsus oli krund. See on siia maale rikkud. Keegi ei märganud, Kesklinna haldus kogu andis oma heaks kiidu, asja oleks edasi. Järelikult oli tehnikult. See otsus oli soovitud või noh, märkuseks edasi. See oli märkus edasi, siis menetlus. Jah, aga saate aru, et... Nii, see asi planeerik käib läbi Tallinna planeerimisametist, käib Kesklinna planeerimisspetsialistid, kes tegelikult peaksid oskama eristada krundi ja planeerimisametist. Meie saame anda enda hinnang otsuse. Aga miks ei juhtinud näiteks sellel Kesklinna halduskogu istungil mitte keegi tähelepanu, et sul jätkub planeerida vana puhul? Ma arvan, keegi lihtsalt... Tegutsetakse arendaja huvides, mida arendaja õnnestub läbi suruda, see on läbi. Põhiprobleem ongi see, et planeerimisametit töötajad sisuliselt... Ja praegu siin räägitakse sellest. Teevad, mida tema tahtub. Tootsa samme. See meid siin kogu aeg. Mida teie kui linna juhtkond praegu soovitaksite teha meil, kes me oleme nagu jäänud viimasesse etappi, mida saame teha oma kodukaitseks ja mida saab teha selleks, et linna ruum säilub? Mind hämmastab see, et sellel hetkel, kui on vaja kooskõlastada, et kus siis inimesed on? Olime kohal. Olime kohal. Aga kellega on vaja?
selles suhtes, et need materjalid on meil kõik olemas. Need saab kõik uuesti. Tegelikult tuleb uuesti vaadata, et kuidas see detail on kooskõlas. Ja on ka joonised, on ka skistaadiumi joonid, see on siis see detail planeeritud. Siis on võrrelde, kas seal oli. Ja juhul kui oli, siis tegemist võib olla eksikus. Jah, aga me peame seda enam selgesti. Veel planeeringu kohta. Te räägite kooskõlast, muide, fakt. Ei, no ei saa ju detaili teha, kui naabrid ei kooskõlast. Kooskõlast, kus nõue naabrid kaotati seadusest aastat 2013. Eesti suute liberaalid eestvõtte. Kus tähendab seda enam ei ole, kui naabrid sinna kooskõlast. Meie ikka ei ole seda praegu. Paneme detaili välja ja kõik saavad oma arvamust. Arvamust saavad öelda. See on nagu õhkudest. Siis võetakse ikka see arvesse. Ei võeta. Arva, ma ütlen selle 8-aastase kogemusega, mis me oleme sõdinud, arvesse on võetud ainult need arvamused, mida seadus otseselt kohustab. Need arvamused, mille oleks pidanud Tallinna planeeringu amet ise ette panema ja millega ei oleks pidanud tegelikult naama. Näiteks liiga lähedale teisele krundile, näiteks ei vastanud alguses insulatsioon absoluutselt normidele, kui me sellele tähelepanu juhtisime, siis viidi insulatsiooniga kooskõlla. Tegelikult ühtegi naabrite arvamust ei võeta arvesse, kui selleks ei olda otseselt seadusega sunnitud. Niimoodi käivad tegelikult planeeringud. Aga kui siia maja üldse ehitada, millise hoone? Normaal, mis hoone ei sobi. See korruselisus ei sobi. Korruselisus, üks korrus madalam, et ta oleks levitud kuuega samasugune. Nii, jääks ära see kooli poole kuue kohta osa ja oleks tänava frondiga paralleel, see siin. See sama. Jah, just. Jaja, no sellist asja ei oleks. Sellist asja ei oleks selle konsultsega koheselt liidaksid siin hukapealselt kohtanid väikele. Niimoodi. Siis kui võtta see kooli poole maja, siis...